Dans cette vidéo, on va voir comment réaliser une empreinte de feuille. On va utiliser une feuille de lierre. Et pour réaliser une empreinte de feuille, on utilise du vernis à ongles. Et ce vernis, on peut le déposer pour réaliser une empreinte de feuille soit sur la face inférieure de la feuille, donc cette face-là, soit sur la face supérieure de la feuille, cette face-là, peu importe. Je vous montre un exemple sur la face inférieure. Donc, pour cela, on dépose le vernis en essayant de faire des petites zones où le vernis est déposé avec une épaisseur la plus fine possible. Et on répète l'opération autant de fois qu'on le veut. Plus on a d'essais, plus on a de chances d'avoir au moins un prélèvement de bon, une empreinte correcte. Plus c'est fin, plus ça va être facile à observer au microscope et plus ça va sécher vite aussi. Ensuite, ce qu'il faut faire, c'est récupérer le vernis qui a été déposé sur la feuille pour récupérer l'empreinte de la feuille. Pour ça, il faut attendre que le vernis soit sec et plus on attend longtemps, plus le vernis est sec, plus il est facile à retirer. Donc là, j'ai une feuille sur laquelle le vernis a été déposé depuis longtemps. Et pour décoller le vernis, on va essayer donc de faire des petites entailles comme ça dans le vernis. On essaye de le soulever délicatement avec la pince fine. Et ensuite, une fois qu'on voit qu'il est légèrement décollé, on essaye de tirer et on récupère donc le morceau de vernis qui avait été déposé sur la feuille et qui a pris l'empreinte. Ensuite, ce morceau de vernis, on le dépose sur une lame avec une petite goutte d'eau. Voilà, j'en ai mis un peu trop. Et le vernis, on le pose sur la goutte d'eau et ensuite on dépose la lamelle par-dessus pour l'observation au microscope. Donc là, moi j'ai mis trop d'eau donc je vais essuyer, mais globalement, une fois que le vernis est placé sur la lame et sous la lamelle, on va pouvoir l'observer au microscope et observer donc les stomates éventuellement si la surface de la feuille qu'on a pris en empreinte possède des stomates. Voilà.